Gagal. Tidak banal. Ini, Bang. Wah, dia kasar. Ada yang buka pori-pori, nah. Ada tangan kamu. Yang tak beli, Bang. Anu. Iya, teman. Iya, Pak Iwan. Bang, dia. Oh. Astagfirullahaladzim. Ya, cedera pun ini Pak Iwan. Ya, cedera. Dia ni kau tahu sama Pak Iwan. Dia ni tahu syahadat apa, wah, cedera. Ya, itu dah. Wah, lebih. Ngombe, ngombe, ngombe sini. Ngene. Nah, saq siaran langsung wino ni, ni. Orang ngomen. Laguq pas lalo ni. Banyak seket bae. Coba Indah ojok atas no, dah. Lain. Araq lah anak ngene-ngene. Be, ya, nunggu embunan jaga. Tahu dulu. Tapi mi, anu. Live kan niki? Live kan? Aku pas lalo papah gending lho ini ke. Pas tecokan langsung taek kan. Kita ngelip dulu. Ono sapa ya dia? Sengaja ndak? Ada sakembe? Oh. Araq botol putih itu. Araq botol putih. Nih. Dua minggu vaksin. Taman. Dua jelo. Dua jelo. Ada rutin. Pagi malam. Pagi malam. Obat. Obat kuat. Obat kuat. Angkanya kau taruh kan tu. Angkanya kau taruh. Kau tahu wajar kan ni. Masih kanak. Masih di bawah 40, apa aja nah. Masih lah. Siap berangkat. Romi, berarti malam Kemis ni deh, anak jok tu Dayung Gunung no, Bayan no. Araq anu ni, araq penonton emang KLU ni. Hai guys. Nah, hari Kamis, hari Kamis ke live di Bayan. Rebo lampaq. Rebo lampaq lah antene. Kemis ke gawe ni. Oh. Jumat terus Kemis Jumat. Berarti pira malam ya madiq tu kami? Sang. Soal empu malam lah endah kan? Angkaq lemaq datang kita mudahan. Mun aja. Sang mendot ya. Mendot be sekali-kali. Langsung tak mebang. Live nih, live streaming. Oke guys, nanti kita sambung lagi ya. Mau nabuh dulu ini.